Mae ni nôl at y bwrdd di i feddwl chydig bach mwy am yr arbrawf yma gyda'r Peipen ddŵr. Oedd yr arbrawf eitha clir yn dangos i ni bod y pellter mae'r dŵr yn symud yn dibynnu ar yr ongl a bod e'n mynd dipyn yn bellach pan mae e ddim yn mynd yn paralel i'r ddaear. A mae ond wedyn, mae hwn o bwysig ar sawl lefel. Mae'r effaith disgyrchiant ar rhywbeth sy'n symud ar rhyw ongl i'r maes disgyrchiant. Mae'r maes disgyrchiant a'r cyflymiad yn fectorau, felly mae'r cyfeiriad yn bwysig iawn yn ogystal â'r maint. Mae hwn yn holl bwysig ar gyfer teithio trwy'r gofod, a mae'r hafaliadau nath Newton darganfod yn ei waith mawr yn yr ail ganrif ar 15 yr Principia dal yn digon cywir mwyn teithio trwy gysawd yr haul. Mae hwn yn rhywbeth sy'n yn yn oes i wedi bod yn rhyfeddol. Yn dipyn bach pan nath yr dynion cyntaf i'r lleiad. A erbyn hyn mae'n nghydweithwyr i fan hyn yn Aberystwyth yn gweithio ar llongau gofod a teithiau sy'n mynd allan i gysawd yr haul ac yn astudio yr haul ei hun a hefyd bob planed yr holl ffordd allan i'r blaned Sadwrn. Mae'r un nesaf mynd mewn rhyw 2 flynedd. Oedd e fod i fynd lenni ond gas ei ohirio i'r blaned Mawrth i geisio cael mwy o wybodaeth am hanes y blaned a i weld os allwn ni ddysgu mwy am beth beth oedd neu os oedd a beth oedd y bywyd sydd wedi bodoli neu falle sydd dal yn bodoli ar wyneb y blaned Mawrth. Dyna fo, dyma'r arbrawf syml a sicr ddim yn gywir iawn wnaethon ni wneud yn yr ardd, ond mae'r egwyddorion yn union yr un fath a beth sy'n angen yn ni fynd i deithio trwy'r gofod. Felly beth wnaethon ni wneud, o'r syniad fan hyn yw bod dyma'r ddaear fan hyn a dyma fi gyda'r Peipen ddŵr a y Peipen ddŵr dy fi fan hyn. A beth wnaethon ni ddarganfod gynta, y tap fan hyn, bod yr Peipen ddŵr, pan mae'r dŵr yn dod allan o'r Peipen yn paralel i'r ddaear, bod hi'n syrthio. A yr rheswm mae'n wneud na yw bod ni'n gallu meddwl am pob dropyn o ddŵr fel y mas M sy'n cael ei effeithio gan ddisgyrchiant, a felly mae yna gyflymiad cyson eg yn tynnu pob un tropyn i lawr at y ddaear. A felly, bod e'n cychwyn fan hyn gyda cyflymder sy'n dibynnu ar y pwysedd y dŵr a twll ar ben y Peipen. Mae hwnnw wedyn yn paralel i'r ddaear a mae hwnnw wedyn yn dynnu fel lawr. Felly, mae gennym ni ryw uchder fan hyn, allwn ni alw fe'n sy'n rhyw 1 fetr, rhyw fath o chydig bach dros hanner ffordd lan fi. A wedyn ni'n gwybod felly bod ni'n gallu edrych ar ar hyd y ddaear. Mae gennym ni gyflymiad cyson, cyflymder cyson, a i fyny ac i lawr mae gennym ni gyflymiad cyson. Felly mae'r ddau beth yn wahanol, ond mae'r ddau beth yn eitha syml. Y pellter fan hyn tua ryw rhywle rhwng 2 a 4 metr, ryw amcangyfri o rhywbeth ryw 3.7 mewn i am y tro. Yna, fyddwn ni'n cael rhyw fath o syniad ar y rhifau, ond dyn nhw ddim yn gywir iawn, achos mae'n anodd i wybod yn union lle oedd y dŵr yn syrthio, a mae'r gwynt yn effeithio arno fe,
felly dyw hwn ddim yn arbrawf gywir iawn, ond mae'n ddigon i roi rhyw fath o syniad i ni. Mae dyn ni yr un hafal a beth oedd gyda ni gyda'r olif yn syrthio pan ni'n edrych yn y cyfeiriad i fyny ac i lawr, a allan ni sgwennu wedyn bod yr pellter yn hafal i hanner eg a tŷ sgwar. Felly mae yr amser mae'r dŵr yn cymryd i fynd o'r Peipen ddŵr i'r ddeiar yn hafal i dwy wedi rhannu gyda eg bach. A wedyn, os ni'n edrych wedyn yn paralel i'r ddeiar, ni'n gallu gweud bod y pellter X, sef hwn fan hyn, mae hwn yw dim ond y cyflymder wedi lluosi gyda'r amser. Ar un amser yw wrth gwrs. Felly allwn ni weid bod hwn wedyn yn hafal i fi wedi lluosi gyda 2 wedi rhannu gyda eg. A allwn ni weithio hwn allan, allwn ni weithio mas wedyn, allwn ni weithio mas rhyw fath o syniad pa fath o gyflymder sydd gen y dŵr pan mae'n allan o'r Peipen. Mae hwn yn ddiddorol. Allwn ni weithio bod hwn X wedi rhannu efo T, felly mae hwn yn X wedi lluosi gyda eg wedi rhannu gyda 2 a os ewn ni trwy'r rhifau fan hyn, os ewn ni 3.7 mewn yna fel amcan gyfri, ewn ni amcan gyfri eg fel 9.8 a wedyn ewn ni amcan gyfri fel 1 a mae hwn wedyn yn dod i rhyw 8 metr reiliad sy'n swnio fi yn beth sy'n digon call o'r rhif. O'r peth nesaf i wneud wedyn yw i feddwl am beth sydd digwydd pan o'n i'n newid yr ongl. Dyna ni wedi glirio rhain gynta. A mae gennym ni'r darlun sy'n chydig bach yn wahanol nawr. Mae gennym ni dal y ddeiar, dal fi fan hyn a'r Peipen ddŵr. A os ni'n newid yr ongl, fan hyn, beth o'n ni'n gweld oedd yn digwydd oedd bod y dŵr yn mynd yna, bod yn mynd ymellach, a wedyn bod e'n dod yn ôl. Felly mae'r pellter yma, y pellter hira, oedd le oedd Rhodri yn eistedd yn y gader a lle gasau'r socad. A mesur hwnna, mae'n dipyn yn fwy na'r pellter arall, rhyw 7 metr. Rhyw amcan gyfri ydy hwnna yn rhywle o ryw 6 i 8 yn ôl pan mae'r ansicr mae'r arbor yma. Ond os newn ni edrych ar hwn yn ôl dim ond edrych wedyn ar hyd y lefel yma, sef y lefel y Peipen y ben y ddŵr. Hwnna tua'r un lefel a tua pen a sgwyddau Rhodri. Lle ni symleiddio hwn chydig bach mewn i rhywbeth lle mae'r dŵr yn mynd ar ryw lwybr yn dechrau ar y cyfeiriad fan hyn gyda'r ongl theta a gyda'r cyflymder fi. Yr unig beth sy'n effeithio na fe wedyn yw'r cyflymiad ysgyrchiant eg. A beth ni'n neud fan hyn ydy os newn ni gymryd y fi, allwn ni ddweud bod i fyny ac i lawr mae'r cyflymder yn fi sin theta a yn paralel ar ddeiar mae'r cyflymder yn fi cos theta. Mae gennym ni sefyllfa debyg eto.
le ni lli gweud bod yn paralel i'r ddaear. Ni lli dweud bod yr pellter a'r yn fi cos theta wedi lluosi gyda'r amser T R, a wedyn yn i fyny ac i lawr, lli gweud bod fi sin theta yn hafal i eg wedi lluosi efo T. A felly allwn ni ddweud wedyn bod R yn fi cos theta gyda 2 fi sin theta wedi rhannu efo eg. A mae'r ffactor 2 fyna gyda ni achos bod yr amser T fan hyn yn dim ond yr amser mae'r dŵr yn arlaig i gyrraedd lan i ben i'r pwynt ucha, a wedyn mae'n dod nôl i lawr. A felly beth sydd gyda ni wedyn yw bod hwn yn hafal i 2 fi sgwar sin theta cos theta wedi rhannu efo eg. A mae 2 sin theta cos theta yn hafal i sin 2 theta, felly ni'n gallu gweud bod R yn fi sgwar sin 2 theta wedi rhannu efo eg. Nawr, isem meddwl chydig bach sy'n ni wedyn yw sut felly mae sin 2 theta yn newid, achos mae hwn yn mynd i weithio ni sut mae R yn newid, mae'r pellter yn newid. A so feddyliwn ni am y graff o sin theta yn erbyn theta. Mae hwn yn mynd dechrau gyda dim, a wedyn mae'n osglu fel hyn. Mae'n mynd o dim i 1, i ddim, i -1, i ddim, i 1, am hwn ymlaen am byth. A mae 1 cylch yn 360 gradd, felly mae hwn yn 180 gradd, a mae'r pwynt un fan hyn yn 90 gradd. Felly mae R ar ei fwyaf pan o sin 2 theta yn hafal i 1, hynny yw bod 2 theta yn hafal i 90 gradd, felly mae theta yn hafal i 45 gradd. Felly mae'r hwn yn deithio ni mae yr ongl dyn ni eisiau dewis mwyn cael rhoi yr socfa fwyaf i rodri ydy bod theta yn 45 gradd. A digon agos i beth wnaethon ni fesur. Anodd i wneud yn union ond digon agos. Mae hefyd yn galluogi ni i gyfrifo gwerth hwn lle mae R wedyn yn fi sgwar wedi rhannu efo eg. Os roiwn ni yr rhif mawr 8.4 sgwar wedi rhannu efo 9.8 metr, mae hwn digon agos i ryw 7 metr. Felly o fewn cywirdeb yr arbrawf eto weddol llwyddiannus.